Sapwellimen Koht limpoak ong kita pohnangin me kita kak koasoia. Sapwellime pilahn ong komwi oh ngehi, me Pwuhk Sarawi kadehde pilahn en kapaikitahda ong rahn akan me kohkohdo mwohtail. Kahrehda kompoakepahi, kehlail oh loalopwoat. Komwad liki Kauno nan seiloak en mour wet. Pwe kita seiseiloak, kupwur mahk, kita seiseiloak pohn sampah ehu me kita kak nda me lepwilao dahme kita kilikilang, kaidehn kupwuren Koht. Soahng kan me kita rongorong, e kin kansensuwediong nan ei kin kohkohsili pwehki I kin rongorong soahng kan me kaidehn kupwuren Koht. I men katamankin kita me kita paliwarata e wia doun ngehn. Eri kita sohte kak kihla soangen ngehn da me mihmi rehta. Pwe dahme audeh kita, ih me kita kin koasokoasoia. Ih me kita kin momourki. Eri kalahngan en Kauno pwehki ansou mwahu me e mweidohng kita. Ih me I koasoiaiong kapwan me lepwilao, de I pahn nda 100% kitail mehn Pohnpei kin celebrate rahn en Krismas. Ahpw I kesempwalki, pwehki atail wiepe kan me kitail kesempwalkihla. A kahrepen rahno kitail sohte tehk. Pwehki kahrepen rahno, ipwidiong Krais pwehki limpoak en Koht. Pwe Koht kupwurki kita en pwurodohng wasa me uhdahn e kupwurki kita mihmi ie. Eri I pahn kihda kalelapak ehu mwohn atail pahn doula kapakap oh doula nan mahsen en Koht soutik en rahnwet. Iet kalelapako kohkohsang ia? Ia wasa ke mihmi ie oh ke kohkohla ia wasa? Eri kalelapak wet en pwilidi rehmwi. Ma mie omw kalelapak, a mie emen me ke ese nan pere wet me komw kak call, komw call. Pwe komwi en kalelapak reh kalelapak me I kihdaht. Pwe kita en kak wehwehki kahrepen rahnwet, kesempwalpen rahnwet. Pwehki kitail kataman, kitail kin kesempwalkihla rahno wiepen atail kisakis kan. A kitail sohte tehk limpoak en Koht me lelohng kita rahno. Ni 25, me pein ih mahsanih nan Aiseia 9, iretikitik 6: Kisin serihki ipwidiong kumwailehr, noumwail pwutak emen kohiong kumwailehr, e pahn wiahla amwail kaun, Koht Wasa Lapalahpie, Sahm Poatopoat, Nanmwarkien Popohl. Pwe kita en kak kilang reality de mouren Koht nan atail momour pohn sampah wet, kita anahne alehda seri menet, kesempwalki, apwalih, kaipwidiong nan atail mour. Nin duwen Sises eh mahsanihong Nikodihmos nan Sohn 3, mehmen me sohte ipwsapahl, sohte pahn kak iang kilang, sohte pahn kak iang pedolong nan wehin Koht. Kita en kak ketiket de patopato pohn sampah wet, de mihmi pohn sampah wet, Koht kupwurki kita en momourki audepen wehin Koht pohn sampah wet. Eri ong kita, e kesempwal ong kita, kita en kak medemedewe duwen limpoak en Koht menet. Ia wasa e pwilikitahdi ie, oh ia kupwure ong kita, oh ia mwomwen atail mour mwohn silangin Koht. I pahn Ehukihong kita Aiseia irelaud 5. A ma mie noumw pwuhk sarawi limwahmwi, komw kak ntingihdi. A ma mie pehn oh pinsel limwahmwi, komw kak ntingihdi. Aiseia irelaud 5, iretikitik 1 lel 4. Oh I pahn wadekehng kita me mahsanih, kumwail rong pwe I pahn koulkihong kumwail koul pwoatet, koul pwoat duwen en kompoakepahi men eh mwetin wain. Mie en kompoakepahio eh mwetin wain ehu, pohn dohl pwel mwahu ehu. E ahpw deipwelihda oh akarasang takai kan loale. E ahpw padokidiong loale tuhkehn wain me keieu kaselel. E ahpw kauwada wasahn doulik ehu nan wereng ehu, oh weirada warawar ehu wasahn tiahk kreip kan. E ahpw kin kasikasik kreip kaselel sang ni tuhkehn wain kan, ahpw pwihte me dolung kreip karer kei. Eri, kompoakepahio ahpw mahsanih, kumwail mehn Serusalem oh Sudia kan, kumwail kapwungala mahs nanpwungen ngehi oh ei mwetin waino. Mie mehkot me I sapwungala oh sohte wiahiong ei mwetin waino? Dahme kahrehda wah kan katingki oh sohte mwahu nin duwen me I kasikasik? Aleluia. Mwetin wain wet, kita kak kilang duwen sapwellimen Koht kepikipik oh pohn dohlo wasa deipwelihda oh padokediong tuhkehn waino. I pahn koasoia me Koht kapikada kitail aramas oh pwilikihdi pohnangin kepikipik koarosie oh kasik mehkot mwahu, wahn grape ko, de wahn tuhkehn wain me padokedi kan. Kasikasik wah me pahn perenki pwehki e kasik, e ese me padokedi mehkot mwahu. Ni ansou me Koht kapikada kitail aramas, e mahsanih uhdahn mwahu. Ahpw ni ansou me, I pahn nda, e dolung, pein ih mahsanih, dahme kahrehda e nohk katingki wah kan? Ahpw mahsanih, kumwail mehn Serusalem oh kumwail mehn Sudia kan, kumwail kak kapwungala ma nanpwungen ngehi oh kompoakepahio. Dahme sohte itar me kahrehda I padokedi mehkot mwahu, tuhke kaselel, ahpw dolungasang grape katik? Iei ih mwomwen kitail aramas rehn Kauno. Nin duwen eh peren oh mahsanih kitail kapikada aramas rasehng kitail, oh ketikihong kitail aramas pwung oh manaman en kaunda wiepen ilimen Koht. Kihong kitail manaman unsek, oh ih kelehpw me kitail patpatepah nin duwen Melkahka 8 e kadehdehiong kitail. Ahpw kitail ale mehkoaros me Koht ketikihong kitail oh pirekekiong tepel oh kihong ih soahng koaros me Koht ketikihong kitail. Iei me mahsanihki ihs me kak sewese ie pwe I kasik mehkot mwahu, ahpw dahme I dolungasang grape me katik. Atail mour duwehte grape me katik. Pwehki soahng koaros me Koht kasik rehta, kita kihong tepel en kaun kitada. Me kahrehiong soumwato me pein Sises mahsanih nan Sohn 15, me soumwato kasik wahn grape kan. Nan Sohn 15 mahsanih me Koht Sahm me wia soumwato, Sises me wia kahlepen tuhkeo. A komwi oh ngehi me wia rah kan, soumwato ih me kasik wah. Ahpw nan wasaht I pahn koasoia me kitail aramas me wia waino, de dahme mahsanih, Tuhkehn, kitail me wia waino me poadidiong nan pwelimwahu, me edei pweliada, akarasang takai kan, oh kihdiong wasahn kairoir wasao, weirada warawar pwehn kapilkipene wasahn tiak wain, oh kasik mehkot mwahu, ahpw e mahsanih, dahme e dolungasang? Katik. Ihs me kak sewese ie? Pein ih rapahki. Sohte wasa kis e kak diaridi. Sohte mehmen me kak kapwungala nanpwungen ih oh eh mwetin waino, me wehwehki ih oh kitail aramas. Kahrehda ni eh diarehr me sohte soangen wiepe ieu, a kitail pahn uhd kohla nan Ipru 5, de Ipru 10 iretikitik 5 kohdi. Mweidohng ie I pahn oaralape. A komw nek doaropwe ih oh kapisitikih. Nan Ipru 10 iretikitik 5 kohdi e kadehde me mwohn Krais e pahn ketidohng sampah, e mahsanihong Koht Sahm, komw solahr kupwurperenki meirong kan me kin pwonte isihsla pohn pei sarawio. Komw solahr kupwurperenki soangen kisakis kan, ahpw paliwar ehu me komw kaunopadahng ie. Koht kapikada kitail aramas pohn sampah pwehn doadoahk through us. A kitail kahng pwe kitail kin koasoia pwe Koht me doh, kitail me dipan, Koht me sarawi, a kitail me samin. Kitail pahn doulahng loale. Pwehki nan Ipru 5, de Ipru 10 iretikitik 5 kohdi e kadehde, mwohn Krais, mwohn Ngehn Sarawi e pahn ketido mahsanihong Koht Sahm, komw solahr perenki soangen wiepen kaudok kan me wiwiawi, pwe solahr soangen kaudok me kaperen Kauno. Pwe aramas kaukaudok, wiewia meirong, ahpw perenkihte, de nsenkihte, de pwurpwurehngete wiahda dihp. Oh meirong kan me re kin wia ntahn mahn koupuhl, de kout kan me re kin meirongkihla, e sohte kak kamwakele irailda. Ahpw me kin wia e kin cover de perehla diparail kan, ongete sounpar ehu. Ngehn Sarawi ahpw mahsanih, paliwar ehu me komw ketin kaunopadahng ie. Paliwar ehu me I anahne, maing. Ni ansou me Koht Sahm karonge mahsen wet, e perene sapwellime tohnleng Kapriel ong Meri, me kitail kak wadek nan Luk irelaud 1, iretikitik ma I sohte sapwungala 26 kohdi. Nin duwen tohnlengo e pekederdohng rehn Meri oh koasoiaiong Meri, Koht kupwurperenkin uhkehr, me I pahn nda, komw pahn kaipwihdi serimen, oh komw pahn kihong mware Sises, me pahn wia sounkomourpen tohn sampah. Kitail kak kilang me Meri koasoia, maing, ia mwomwen soahng wet e kak pweida rehi? Pwe kitail koaros ese mwomwen wiepen liseian, me sohte me kak liseian ma sohte wendiong ohl emen. Sohte. Tohnlengo ahpw mahsanih me kalahngan en Koht iadahr powe, oh ih me pahn wiawi. Meri ahpw koasoia, iet ngehi maing, kupwuromwi en pweida rehi. Kitail kak kilang me mwohn tohnlengo kohdo rehn Meri e pekederdohng rehn Sakaraia, sounkaudok, soun wia weliepen aramas kan kin kohlongala nan wasa sarawi eh, oh wiewia kaudok. Ahpw ni ansou me Koht kadarodo tohnleng Kapriel, Oh koasoiaiong Sakaraia, ahmw pwoud Elisabeth pahn liseianda oh naitikihdi pwutako men me ke pahn kihong ede Sohn. Sakaraia sohte pwungki, maing. I pahn nda, maing, I sohte kamehlele. Pwe komw mwahngih, ei pwoud solahr wia eh pwong. E daulilahr sounpar en kaipwihdi seri. Se solahr kak wendipene. A dahme komw mahmahsanih? Kahrehda ata wiepe kita dehr kapahrekiong dahme kupwuren Koht. Ahpw kita kak kilang nan mahsen pwukat ia kalahngan en Koht ong kita. Kita ketiket nan mwehi ieu me kita kalap koasoia kalahngan en Kauno. Mwein ekei pak kita pahn kak nda me komw pil kin tiwokihla wie kapakapki sapwellimomwi kan, omw peneinei kan, me perenki sakauen wai kangpwuh de sakauen Pohnpei. Ahpw Koht mahsanih nan Seremaia 29:11, me ih kelehpw me mwahngih koasoandi kan ong kitail, koasoandien kapai kitail de kaidehkin koasoandien kaweid kitail. Ong rahn akan me mih mwohtail, a kitail duwehte kitail pil iangehr Koht tiwokihla, nannantihong pwe ren pwunglahr. A Koht mahsanih me ih kelehpw, kitail sohte iang. Ahi me kitail anahne poaden kapakapkin irail, poaden kapakapkin irail, likihong Koht. Me ih kelehpw me roson, ih kelehpw me manaman, ih kelehpw me kak. Eri ni ansou me Koht pil poaronehla tohnlengo rehn Meri, kapinga Koht, I men kitail en mourki mouren Meri. Ieremen sounpapah Koht me wereilahr, ahpw sohte kamehlele mahsen en Koht, me duwehte Sakaraia, me wie papah Koht, mihmi nan wasa sarawi sarawi, the holies of holies, ahpw sohte kamehlele Koht. Ni ansou me tohnlengo pwarohng oh mahsanih, Sakaraia, iet me pahn wiawi, Koht mwahngiher ahmw apwalih kapakap. Oh iet me pahn wiawi, Sakaraia, maing, I sohte kamehlele. A komwi oh ngehi ni ansou me kita kin wadwadek mahsen en Koht, ia wasa kita kin mihmi ie nan irair wet, nan sounpwong wet, me kitail kin kataman ipwidien Sises? A uhdahn kahrepen rahnwet kita mweidohng Kaun Sises en ipwidi nan atail mour? De kita katakataman rahno ahpw sohte mweidohng atail mour Kaun en rahno en kaunda? Kita sou duwehte kaun en imwen keiruo, me ni ansou Meri medekdahr ah kohla rehn kaun en imwen keiruo, kalelapak rehn kaun en imwen keiruo, ia duwe, sohte wasa me Sounkomouro kak ipwidi ie. Kaun en imwen keiruo koasoia e koaitalahr. Komwi oh ngehi me wia kaun en imwen keiru wet, Koht sohte lidere. Komwi oh ngehi me wia kaun en imwen keiru wet, ma kita kak mweidohng Sounkomouro en ipwidiong nan doun kamwenge mahn, pwehki komwi oh ngehi duwehte wasahn kamwenge mahno me samin. Pwe kita en kak mwakelekelda kita anahne Krais. Pwe kita en kak mour soutuk kita anahne Krais. Pein Sises mahsanihong Nikodihmus me sohte me kak pedolong nan wehin Koht ma sohte pahn ipwsapahl. Ma komwi emen me kin sakasakau, ahi kamehlele komw mwahngih dahkot audsapahl. Ni ansou me irail kan wie sukusuk oh sakau oh ohla, kesehla pwurehng audehda takaio. A ma komw emen me perenki kamadipw, a kita pahn kak koasoia, pil soahngohte audsapahl. Pwehki neksang kanengen nei dahlo, I saik met I pahn pwurala pwurehng aude. Tamataman me Ngehn en Koht tohrohrsang kitail aramas. Ke dehr pahn medewe me esingek en mour wet mihmi rehmw. Ngehn en Koht mihmi rehmw. Kalahngan en Koht mihmi rehmw. I pahn nda kalahngan en Koht. Ngehn en Koht sohte mihmi rehmw ma ke saik mweidohng Krais omw mour. Kahrehda I men wadohng kita kesempwalpen sounpwong et, pwe kita dehr kasikasik ata wiepe kan, kaukaunop, kidikidi ma ata kisin Krismas kan. Kasikasik rahno ahpw sohte mweidohng Kaun en rahno nan ata mour. Nan tohndoadoahk kan koaros, nan mwomwohdiso kan, me sohte padapadahngki limpoak, ahpw sohte momourki limpoak, kailok me kaudeirail. I pahn ndahwei ma komwi emen me kin momourki kailok, kolokol kailok, a I men ndaiong me kaidehk Ngehnen Koht me mi rehmw. Komw anahne kaipwihdi Ngehnen Koht rahnwet. Mweidohng Ngehnen Koht en ketlong nan omw mour. I men nda ke dehr pahn wiahki me ke mihmi nan pwukoa, ke mwahuer, soh. Ma sohte Krais nan omw mour, ke saikinte. Ke pahn end up nan ehl, ke anahne Krais nan omw mour. Ke pahn kilang wekidekla nan omw mour. Hallelujah. Mwahu en Koht menet me kitail kak kilang me kitail mehn Pohnpei koaros pereperenki rahnwet de sounpwunget, oh kasikasik atail koasoandi kan pwe I kamehlele me ehuehu peneinei koasoanehdier nan sounpwunget mehnia rahn me re pahn wia arail Krismas. Soangen wiepehda de activity kan. Ahpw lep tohto celebrate rahno in a wrong way. Ahpw ihte I likihong Kauno, I kin wia kapakapki pwe kupwuren Koht en pweida nan atail mour pohn sampah duwehte dahme kin wiawi nanleng. Eri ong ie I kesempwalki pwe pein Koht mahsanih ihs me kak sewese ie pwehn kapwungala ngehi oh ei mwetin waino. Dahme kahrehda I padokedi me mwahu, a I ahpw dolungasang mehkot me katik. Oh kompoakepahi, atail mour mwohn silangin Koht katik. Samin. Sohte lipilipil ihs kowe. I pahn ndaiong uhk, ma sohte Krais nan omw mour, omw mour duwehte nan doun kamwenge mahno me samin. Kitail anahne Krais. Kitail kin kak popohl mwahsuhki pwehki pwukoa kan, ahpw I pahn ndaiong uhk mehlel, ma sohte Krais, komw maskun. Ma sohte Krais, rotorot me kipeiu, ke pepehd kilikilang wei, a Pwuhk Sarawi kadehde me ke maskun. Kahrehda kitail anahne Krais en kaunda sapwellimatail ieias pohn sampah wet, pwe kitail en kak wia soun powehdi. Pwehki tepel e sohte kamwakamwan. I men kitail en pwurala duwen kesempwalpen kitail en wehwehki duwen atail katikalahr pwehki kitail ale dahme Koht kihong kitail oh kihong tepel me I koasoia, atail kadek suwed ieu. Kitail nohk kadek suwed. Kihong tepelo soahng koaros me Koht ketikihong kitail. Me kahrehda tepelo mihla nan douta, kitail aramas mihla keieupa. Koht losolosonpwongki pwongki mour wet me ketikihong nan paliwar wet. Oh nin duwen eh mahsanih kitail kapikada aramas rasehng kitail, oh ketikihong kitail aramas soahng koaros nin duwen kupwure. Ahpw tehk pwe kitail dehr wia soangen aramas me sapan suwed me I pahn nda, Koht ketikihong komwi oh ngehi mehkoaros. A kitail kalap koasoia, ahpw ihs me ese kupwuren Koht? Ahpw kitail me samin. A I men nda ansou ehu me ke kin koasoia met, I pahn ndaiong me ke saik kamehlele pwoulahn Sises ni lohpwuo. Pwehki ni ansou me kitail mweidohng Krais atail mour, kitail wialahr serien Koht. Atail mour mwakelekel. Eri serien Koht men de serien nan peneinei men uhdahn ese mouren eh pahpao. Dahme eh pahpao kin perenki, dahme eh pahpao kin kailongki. Eri ma kitail mweidohng Ngehnen Koht nan atail mour, kitail pahn ese dahme kupwuren Koht. Ih me I koasoia me soahng riau I kin kailongki rong nan ei mour et. Ehu met, ahpw ihs me ese kupwuren Koht? Kompoakepahi, Pwuhk Sarawi iei kupwuren Koht. Keieu. Keriau, ahpw ih mwomwen kitail met me luwet. Ni mehlel, kitail kepikipikisang pwehl. Ahpw kitail anahne wehwehki kehlepen Ngehn Sarawi, kehlepen Koht menet me kitail kin papah. Oh pein ih mahsanih me I kihong uhk manaman en mour oh mehla. Oh mehkoaros mihmi pohn luwet, dahme ke koasokoasoia? Pwe dahme koasokoasoia, ih me ke wia momourki, ih me audehuk. Koht men ketikihong kitail soahng laud. Ahpw ia uwen atail kamehlele, Koht sohte pahn ketikihong kitail pohnangin atail kamehlele. Kahrehda atail ehuong Kauno kesempwal. Relationship. Ehuong mahsen en Koht. Kesempwalki mahsen en Koht. Oh ahmw time kelehpw me kitail kahdaneki relationship. Komwi kelehpw oh Kauno. Ni sohrahn kan, ansou kan, ni pwung kan, sohte lipilipil, ansou meleilei. Kelehpwla rehn Kauno. Pwe kitail en kak keseia kupwuren Koht. Kitail dehr kes mwein ih kupwuren Koht met. Pak depe kitail katakataman ipwidion Sises. Oh me depe me saik mweidohng Sises en ipwidiong nan arail mour. Kapinga Koht. Koht ih Koht emen me limpoak. Ih Koht emen me manaman. E kak soahng koaros. A pahn koasoia kapwurehiong lokaiahn wai o, e koasoia, God will not do anything without human. Eri ni ansou me Ngehn Sarawi pahn ketidohng sampah, e mahsanihong Koht Sahm, paliwar ehu me komw ketin kaunopadahng ie. Mahsen en Koht mihmi ni awata. Mahsen en Koht iei Koht, komw dehpa kadohwanla Koht me doh. Mahsen en Koht iei Koht. Mahsen en Koht iei Sises. Mahsen en Koht iei Ngehn Sarawi. Komw dehpa kadohwanla me Koht me doh, mwein mwail. Koht mihmi limwahta. Awiawi ansou da me kitail pahn kamehlele oh mweidohng ih. Kahrehda pein ih mahsanih, ma I sohte sapwungala nan Madiu 12:36, 37. E mahsanih me koasoi kan me kitail kin koasoia, iei me pahn kadeik kitailda. Mweidohng ih pahn rapahkihda wasao. Pwe I en kak koasoia sansal. Ma iei wasao mwo kan, 12, Madiu 12:36, 37. Eri kumwail en ese, pwe ni rahnen kadeiko aramas koaros uhdahn pahn pwukoahki lokaia mwahl koaros me re wiahier. Pwe pein amwail koasoi kan me pahn kadeik kumwailda, re pahn kasalehda amwail mwakelekel de amwail dipan. Ni rahnen kadeiko, atail koasoi kan me kitail koasokoasoia iei me pahn kadeik kitailda. Re pahn kasalehda atail mour mwakelekel. A kitail pil dehr kadohwanla me ni imwin ansou, nan seiloak wet, atail koasoi kan pahn kadeik kitailda. Kitail kihdo nan Kalesia 6:7. Pein ih mahsanih, kumwail dehr pitih pein kumwail, pwe sohte me kak pitih Koht. Dahme ke padokedi, ih me ke pahn dolung. Dahme komw padapadok, komw padapadok duwen Sakaraia, me wia papah Koht, ahpw sohte kamehlele dahme Koht mahsanih. De kitail en mourki mouren Meri, me ese me ieite wiepen liseian mwendiong ohl. Ahpw ni ansou me Koht mahsanih, Meri koasoia, kupwuromwi en pweida rehi. Meri wie kokoul pereperen. Kita ketiket nan ansoun celebrate limpoak en Koht ong kita. Kita en kak kesempwalki mour wet, pwehki kita sohte accident. Mwohn sampah kapikipikda, Pwuhk Sarawi kadehde me kita mieier nan Episos 2. Kita mieier nan sapwellimen Koht madamadau. Kita sohte accident. Eri kesempwal pwe kita en kak ese kupwuren Koht, kita anahne ehuong mahsen en Koht. Mahsen en Koht iei kupwuren Koht mwo kan. Kaun dehpa kadohwanla oh kupwuren Koht ehu, mahsen en Koht ehu. Kupwuren Koht iei Koht. Oh nan Sohn irelaud 1, iretikitik 1, kohdi kadehde me mahseno ketiket ie rehn Koht mwohn tepin kawa. Oh mahseno iei ih me Koht. Mahseno me wia kamarainpatail. Mahseno me wia aramasla iei Sises. Eri ata men ehuong Koht, kita men wehwehki Koht, kesempwalki mahsen en Koht. Ehuong Kauno nan omw mour. Kamehlele, medemedewe ni rahn ni pwong. Ke dehr mweidohng mahsen en Koht en dohsang ni dewesemwien, ahpw kolokol medemedewe ni rahn ni pwong. Pwe dahme I pahn kak medemedewehki? Oh ia mwomwen mahseno kak mihmi ni ewei et ma I sohte pahn audaudki nan ei mohngiong? Wadwadek mahsen en Koht pwe I en kak wehwehki ia kupwuren Koht ong ei mour. Kompoakepahi, sapwellimen Koht kalahngan e ong aramas koaros me I pahn nda, erein atail wie momour. Ke dehr kalap koasoia me I kin duwehte wiahla kisehn atail koasoi met. Mehmen pahn, ai, irem, oh, kapinga Koht, kehlail. Esingek en mour wet mihmi rehi. Ahi pahn ndawei, ke kak kolokol esingek en mour wet ahpw ke wadawadehng aramas mehla, pwehki sohte Ngehn en Koht rehmw. Eri a kapinga Koht. Kita anahne mweidohng Ngehn en Koht pwehki Ngehn en Koht me kin kihong kitail mour. A emenemen aramas mehkot mwahl. Ahmw doula mahsanih, mahsen kan me I kin kihong kumwail iei ngehn oh mour. Eri kapinga Koht pwehki limpoak en Koht e sikla. Eri a ma ke medemedewe ahmw wiewia mwahu omw pwukoa, a mwahu komw me mwahngih. A komw dehr kilang masliki, pwe Koht sohte kin kasawih masliki, ahpw e kin kasawih mohngiong. Mehmen me kak mweidohng Koht en ketieng nan eh mohngiong, pwe en wiahla eh Kauno, eh Sounkomour, en kak lead, en kak guide emenemen kitail nan seiloak en mour wet. Kapinga Koht. Ni mwotomwot me I men wadohng kita, kaweidkin kita mwohn ata pahn dohiong nan ata celebration pwehki ipwidien Sises. A kita en pereperenki kapikapinga Koht werwerki. I pahn keimwsenkihla wasa kis nan Eksodos 33, iretikitik 17 kohdi ma I sohte pahn sapwungala. Ni ansou me Koht, de Moses peki rehn Koht, "Show me your glory," de kasalehiong ie omw lingan. A Koht mahsanih, mie takai ehu mi limwahi paip ehu me ke pahn kesihnenda powe. Eri mwohn ei pahn keidwei mwohmw pwe I en kasalehiong komwi, de kasalehiong uhk ei lingaling, I pahn pwilkinuhkidi nan peden paipo oh perehkihla pehiet mesemwen, oh ni ei pahn daulih uhk I pahn kihsang pehiet pwe ken kak kilang nantihsewei, pwe sohte me kak kilang mese. Dahme I men point out, I men pwukada wasao, without Jesus, kita sohte kak kilang glory en Koht. Pwehki ni ansou me kita mweidohng Krais ata mour, mehkoaros me kita wia, Koht e lingalingkihla. Ata wer kapinga Koht, e wia kalinganpen Kauno. Nan kaudok ata lopwolop, e wia kalinganpen Kauno. Ata tangatang nan presence en Koht ni ansoun kaudok kan, e wia kalinganpen Kauno. Soahng koaros me kita wia, e wia kalinganpen Kauno. Ma kita mweidohng Krais ata mour, me e mahsanih me sohte wasa pohn paipo me pahn kesihnenda ie. Nan pahdo de nan cliff me wehwehki lipwalipwo ni pengepengen Krais Sises. Ma kitail kamehlele dahme Sises wiahiong kitail ni lohpwuo, oh kamehlele lipwalipw kan, kitail pahn kilang mehlel lingaling en Koht. A ma kitail sohte wia, sohte poahsoanda nin duwen eh mahsanih nan Madiu 16:17, 18. Pwehki I pahn kapwurehiong me kidalapen aramas kawehwe wasahte sapwung. Pwehki aramas tohto koasoia me Sises mahsanihong Piter me Piter me paipalapo. Nin duwen Sises eh kalelapak rehn wahnpoaron kau, ia duwen amwail kin rong aramas kan eh kin nda ihs ngehi? Ari tepda koasoia, ekei koasoia me komw me Elaisa, ekei koasoia me komw met kan, met kan. A Sises kapwurehiong irail, a kumwail? Koaros nennenla Piter me koasoia, komw me sapwellimen Koht Mesaia. Sises mahsanih, meid pai kowe Piter, pwe kaidehkin aramas padahkihong uhk men, ahpw Semei me ketiket nanleng. Ahpw mahsanihong Piter, that you are Peter, period. Ahpw uhd mahsanih, on this rock, nan lokaiahn wai o komw tehk. Me wehwehki Sises mahmahsanihong Piter oh kapwuredohng pein ih oh mahsanih, on this rock I will build my church. Wehwehki me ihte poahsoan komwi oh ngehi me wia mwomwohdiso. Komw dehpa kilangala me ni imwo me kitail pasurupeneo. Komwi oh ngehi me wia mwomwohdiso oh pein ih mahsanih, I will build my church on this rock. Sises me wia paipalapo. Oh pein ih mahsanih me manaman nan ehl sohte kak powehdi. Aleluia. Kitail anahne kesempwalki, wehwehki, me mourki kalahngan en Kauno. Limpoak en Koht pohn atail mour e sikilang. Kitail anahnehte kamehlele, anahnehte mweidohng atail mour en ipwidiong nan sounpwong et. Kapinga Koht, ma komwi emen me saik lukehiong Krais nan omw mour, rahnwet I men lukehiong komwi. Pwe komwi en kak kilangada soahng kan nin duwen Koht eh mahsanihong Moses ni eh peki, I men kilang your glory. Sises mahsanih, ke sohte kak kilang without the rock. You cannot see without Jesus. Eri ni ansou me kitail pahn doula, I men lukehiong komwi alehda Krais. Kapinga Koht. Ih met ni mwotomwot me I men wadohng kitail. Oh I men leadehng komwi alehda Krais. Ma komwi emen me saik kamehlele, pwehki mwein komwi kin nda, a Koht mwahngih ei mohngiong, amen, met mehlel. Ahpw pein ih mahsanih me dahme kitail irehdi nin sampah, kih koaros mihmi pohn lowata through the name of Jesus. Mehkoaros me kitail irehdi nin sampah pahn iraildi nanleng. Mehkoaros me kitail mweida nin sampah pahn mweida nanleng. Pwe ken kak kilang manaman en Koht, ke anahne Krais nan omw mour. Nin duwen eh mahsanih nan Madiu 28:18, manaman en nanleng oh sampah mweimweiong ieier. Eri ma komw men kilang manaman en Koht nan omw mour, ke anahne Sises nan omw mour. Pwe kitail en kak kihong Koht lingan koaros, kitail anahne Sises. Kalahngan en Kauno. I men ken idawehn kapakap wet. I men komwi en koasoi ni ngihl, ieremen loalloale me wehwehki nan omw mohngiong. Ma ke men kilang manaman en Koht, I men ken koasoia ni ngihl laud. Ke dehr suwedki ma mie aramas limwahmw. Pwe aramas me mi limwahmw sohte pahn iang komwi kadeik. Pwe emenemen kitail pahn kelehpw oh pakadeik rehn Koht. Kalahngan en Kauno. Idawehn kapakap wet. Nda, Maing Sises, kalahngan en komwi pwehki sapwellime mahsen me wia komourpei. I alehdi, I kamehlele. I men kadehde rahnwet me I wia aramas dipan emen. Oh I kamehlele me I anahne komwi nan seiloak en mour wet. Kaun Sises, ritingehng komwi wenihmwen ei mour. Oh pekihong komwi Kaun Sises, komwi en ketlong nan ei mour. Wiahla ei Kaun, wiahla ei Sounkomour. Sang met pahn kohkohlahte. Siohwa Koht, kapinga mwaromwi, kalahngan kihong komwi Lord ansou mwahu kiset. Kapinga kihong komwi Lord mehlel imwilahn pahr wet, sounpwong wet Maing Sahm, me kiht aramas koaros kin celebrate, pereperenki Lord, Sahm limpoakohng kiht rehn Sahm Iehros Sises Krais. Kalahngan kihong komwi Lord Sises, Sahm mahsen me pein kiht ehukipene Maing Sahm kuloak wet. Mahsen en komour, mahsen en popohl, mahsen en powehdi, me komw ketin sapwellimanikihong kiht mepwukat koaros se pahn alehdihte rehn Sises. Kalahngan en komwi Maing, pwehki limpoak wet me komw ketikihong kiht me komw sohte lipilipilki soangen aramas da, pwe sohte dihp laud mwohn silangemwi. Ahpw ni at pahn patohdo rehmwi nin duwen ihs kiht oh wehkadahng komwi at soutar akan, komw mahsanihong kiht me komw pahn loalopwoat oh komw pahn wia me pwung, komw pahn mahkihong kiht dipat akan. Kalahngan en komwi pwehki ihs komwi. Koht emen me loalopwoat, Koht emen me sohte kin meliehla sapwellime mahsen. Kapinga kihong komwi ansou mwahu kiset. I patehng emenemen kiht oh kihong komwi at kaping, kasapahl, kalahngan. Ni mwaromwi at Kaun kalahngan, ieias Sises Krais. Amen.